Sut yw'r ddwyn hyn gyda superconductor? Gwes nid marcia. Ydych chi'n angen model easel neu wal, papur a un ffon graffit. Rubber, spans 1 ach stans 2. Chymefod, 4 mlynedd i mi peintio fel Raphael ac a hyd fy oes i alunio fel plentyn. Grip 1, grip 2 a grip 3. Edrychwch yn fanol. Edrychwch yn fanol. Peidiwch â bod yn ofyn. Edrychwch yn fanol. Peidiwch â bod yn ofyn. Dim ond gwes gwneud marcia. Peidiwch â bod yn ofyn. 3, 2, 1, go!
Camgymeriadau, defnyddiwch y rwbr. Kita kating, kuli kita kata, kuli kita kating, kuli kita kata.